Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawabihi syekhuna al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu an. Apabila selesai engkau bersuci daripada hadas, sama ada hadas itu besar atau hadas itu kecil, dan bersuci daripada najis pada badan dan pada pakaian dan pada tempat. Ini adalah syarat sah bagi orang yang hendak mengerjakan sembahyang. Sebelum inya sembahyang, hendaklah terlebih dahulu inya mensuciakan dirinya daripada hadas, baik itu hadas kecil atau hadas besar. Hadas kecil itu dihilangkan dengan cara berwudu. Hadas besar itu dihilangkan dengan cara mandi wajib. Jika kada ketemu dengan banyu atau memang kada kawa memakai banyu, maka hadas kecil dan hadas besar itu terangkat dengan cara bertayamum. Itu masalah hadas yang disebut dalam kitab fikih raf'ul hadas. Kemudian lagi syarat sah sembahyang, artinya harus dulu sebelum sembahyang itu inya mensuciakan dirinya, pakaiannya, tempatnya daripada najis. Disebut di dalam kitab fikih namanya izalatun najasah, menghilangkan lawan najis. Nah, dua-duanya ini bersuci daripada hadas, bersuci daripada najis, itu masuknya ke dalam babut toharah, bab bersuci. Nah, yang insya Allah kita berataan mudahan sudah paham. Nah, karena kita hendak bersiap-siap menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dari karena itu kita berhimmat dan semampunya untuk kita mensuciakan lawan diri. Karena kita hendak berhadap lawan orang yang paling harat, orang yang paling hebat, orang yang paling mulia. Kalau kita hendak menghadap makhluk, makhluk itu orang hebat, makhluk itu orang mulia, makhluk itu orang yang besar, kita bersiap-siap dengan persiapan yang matang dan luar biasa. Apakan lagi kalau kita hendak menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha raja di raja. Jadi bersiap-siap, bujur-bujur bersiap. Hatan bersuci itu nah, hatan berudu itu nah, hatan mandi wajib itu nah, hatan menghilangkan najis itu nah. Hati kita sudah tertuju, apa gerang nih, hendak menghadap orang haram.
hendak menghadap orang hebat, hendak menghadap orang besar. Jadi mulai berwudu itu sudah hatinya tertuju kepada Allah karena hendak berhadap. Makanya ada sebuah hadis yang apabila menyempurnakan wudunya, ya kah? Kemudian inya sembahyang, maka sembahyangnya itu bisa dikatakan sempurna. Nah, mudahan kita bagamat kawa ma'amalakan. Jadi suci dulu daripada hadas, suci dulu daripada najis. Jangankan itu, hadas, yang hadas itu mungkin kada terlihat secara zahir mata. Hadas itu kada terlihat secara zahir mata, tetapi hadas itu bisa terlihat oleh para malaikat, kotornya nih. Dan hadas itu bisa terlihat oleh orang-orang yang memang Allah bukakan untuk melihat hadas itu tadi, kotoran itu tadi. Ahlul mukasyafah, orang-orang yang kasyaf, yang dibukakan Tuhan, mereka melihat. Bila awak kita nih berhadas, baik itu kada berwudu atau kada mandi wajib, itu kelihatan buhannya. Mereka melihat dengan betapa kotornya orang yang dalam keadaan berhadas. Nah, maka dari karena itu kita hendak ziarah ke makam wali itu disuruh berwudu, ya kah? Nah, jangan kada sing wuduan, apalagi kada mandi wajib. Istilah ulang. Kenapa? Karena mereka itu melihat kita datang, kita ziarah, kita dalam keadaan suci, himong mereka. Nah, ya kalah. Tapi kalau dalam keadaan kotor, kita dalam keadaan kada suci, nah itu mungkin disebut kurang adab lah lawan mereka yang kita ziarahi. Jadi berwudu, ya kah? Ada kalau di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, orang yang ziarah ke makam wali, maka balasannya Tuhan ampuni dosanya. Tuhan ampuni dosanya. Cuman di situ ada syarat, selama kada menyakiti lawan wali tadi. Artinya ziarah pakai adab. Nah, ada syaratnya, ada adabnya. Di antara adab berwudu, bersuci tadi. Di antara adab menutup aurat, ya kah? Di antara adab jaka bebinian to ada izin laki. Nah, jangan kada sing izinan tulak. Sian laki di rumah gerunum-gerunum, kita ziarah ke makam wali, walinya sarek. Apa arti ziarah? Nah, minta. Ya kah? Ada adabnya. Nah, apa balasannya? Tuhan ampuni dosanya. Nah, bahkan orang-orang yang ziarah itu masuk ke makam wali, kita membaca bacaan yang bagus, Yasin, tahlil misalnya. Maka ketika kita ziarah itu, wali yang di dalam makam itu mereka kenal, mengenali dan mendengar lawan bacaan kita. Bahkan diriwayatkan mereka para wali yang kita ziarahi itu ikut hadir bersama kita dan ikut membaca bacaan yang kita baca bersama kita. Ya, ibarat kita betahlil, sidin umpat betahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Umpat sidin umpat. Umpat juga sidin bersama kita. Nah, satu umat aja duduk di makam wali sekadar memacahin talu itu lebih baik daripada beribadat 7 kali umur dunia. Banyaknya. Sekadar tak memacahin talu. Kali pian berapa jam, berapa terak pacahin talu di situ. Nah, jadi sekadar memacahin talu kenal benar pahalanya. Nah, ya kah? Jadi bagus saya ziarah ke makam wali apa geran. Karena kita berwasilah hendak meminta lawan Tuhan, kita orang jauh. Lalu kita memaraki lawan orang nang parak lawan Tuhan. Kita kada minta lawan makhluk, cuman berwasilah ke makhluk untuk minta kepada Allah.
ya kah baik ziarah kalau daripada minta ke orang-orang nang kada bagus ya kah bawa ziarah. Nah, Sidin mendengar, pokoknya yakini aja Sidin ada di dalam dan Sidin mendengar. Habarakan lagi napa noh anak kita pinta. Tuan Wali, oi di Sidin. Ulun minta nah, ulun berharap barakat ulun maelangi piat, ulun tahun ini juga kawin akan, kan hajat dah. Atau hajat misalnya Tuan Wali nah, tolong pinta akan lawan Tuhan, ulun supaya duit kada berhabisan. Kadang alih kada, jaka ibarat sangu banyu tuh andak nih muka makam. Cuman ujar guru banyu tadi bari dulu bariakan lawan Sidin Tuan Wali ini banyu pian. Imbah tuh bacaan tuntung hanyar ulun minta banyu pian. Kayak itu maksudnya. Ya kalau minum mai lagi banyu tadi napa hajat. An minta tah ya kalau. Tuan Wali amun situ bujur wali nah mancam wali. Pokoknya ulun hendak nukar ini itu wah misalnya ya kalau jadi jer wali harat situ mancam aja. Kira tertawa saya mengikik wali dalam leh mendengar suara inya nangka itu berucap orangnya setengah wangal juga tadi. Cuman ketujuh lawan wali ini ketujuh itu hebat inya. Minta. Nah baik ziarah makam wali ya kah daripada kita ya anggaplah bahasanya wah ini kedukun kedusah gitu. Kedusah gitu. Karena mereka itu bersyarikat lawan jin. Artinya kada bujur sudah gawiannya. Sampai-sampai tegas dikatakan orang yang mendatangi dukun maka 40 malam kada diterima sembahyangnya. Sembahyang kada diterima. Naudzubillah min dzalik. Babinian nang mungkin belum lagi ya kah sampai jodohnya. Ziarah ke makam wali pinta bujur-bujur lawan Sidin. Khusyuk hati, khudu kita, tadarruk kita. Jangan mendatangi dukun. Tuan dukun, pun di Sidin. Periksakan bang awak ulun nih kalau ku ada kakalang, kan kakalang nang apakah? Lawas bener sudah tuan dukunai na ulun. Bila orang hendak ulun kada. Ulun hendak orang kada. Ulun kada hendak orang kada tuh nyata sudah. Nyata sudah kada jadi nih tuh ya Allah. Sama pada kada. Nang ulun cari ini dukunai. Ulun hendak, inya hendak. Adang udah melihat akan lo jar dukun nih, pajam Sidin. Wah, maka pajaman lahap nih. Seperapat jam sudah dilihat akan lo pajam. Digetuk kayak boleh nang babinian tadi. Apa habar pak dukun? Kadep lagi aja. Kadep ya pajam. Nah, takana dukun nang mecal ke kamar ikam. Sini aku meriksakan. Buka baju ikam, buka salawar ikam. Bah, selamat. Kacak bener dukun. Berberkat bener tangan ya kalau kadusah gini. Maka alibinya harat terkadang entah diperkosanya kah ikam kenal aja. Bilanya ada nang pina rasa masuk ke dalam kemaluan ikam tuh aku memasukkan ilmu lagi ke dalam. Jer ilmu nang apa? Kepala butuh masuk. Alibi harat. Entah sambat sudah lah minta rela. Kan aku dibulikan lagi sudah tersambat. Hendak disambat biasa kada tabulik juga malah bertambah kepala butuhnya kan. Ya Rasulullah kan kadusah gitu kalau kenapa mempercayai nangga kayak itu. Jin itu ujar almarhum Abah Guru Banjar Indah hobinya berdusta. Hobi jin itu berdusta. Kalau kita mendatangi orang nang hobinya berdusta ya kah berarti kemungkinan ganal napa nang kita dapat kada bujur. Kemungkinan besarnya nang kita dapat kada bujur.
Ya kalau jadi kada usah gin ya kah betatakon ka orang subalah atau kada usah gin mangalihi piat inya membunguli hobinya membunguli di apa adakah jar ulun nih takon lawan jin nih nasib bagus ujar jin nikam nih kadada nasib bagus kan kasihan ya kalau lah timbul sedih hati padahal nasib bagus tuh bisa aja ada dipadahkannya kadada timbul sakit hati itu kada bagus sudah apa mempercayai nang loco tuh bahari lah anu inya betakon lawan orang nang karasukan tuh nomor buntut tuh rame bahari itu wah ada nang karasukan berapa nomor buntut ya 3657 oh nang karasukannya juga karasukan tadi orang karasukan tuh penyakit betakon lawan orang sakit di apa cumannya nangaran ditakoninya nomor buntut tembaknya kabulujuran kanaan pulang kabulujuran tadi harap mana jin nama rasuki nyawa semalamnya padahal dustainya aja rasukan tapi dustainya ya Rasulullah dosa gitu cuman jar zaman bahari itu ada pernah jin tuh karena bunguli Nabi Sulaiman itu pernah mengurung jin jahat timbailah ke laut ternyata nasib nih ada nelayan yang menamuakan lawan jin yang di dalam botol tadi rupanya dibuka sidin tak buka keluar ngaran jin tadi keluar pada botol tertawa jin tadi setelah ribuan tahun nih kada keluar lapas jadi apa jar jin ikam hari ini kubunuh ujar jin hai kenapa ujar nelayan ikam membunuh pada tahu terima kasih ngarannya unda membukakan sudah unda menyelamatkan sudah ikam hendak membunuh kenapa nih kisahnya jadi jar jin bahari beberapa ribu tahun aku sudah juga belajar dah bila ada yang membuka aku hadiah ini ranai aku ratusan tahun kada ada yang membuka karena pulang benajar pulang bilanya ada yang membuka akan aku ganjar lawan ini kena anu pesugihan kerajaan ranai jin kada yang membukanya juga pas terakhir jin aku nih benajar yang membuka tutup botolku ini ku bunuh situ sini pas tabarung ikam yang membuka ujar jin nasib tadilah malang nasibnya mana sudah miskin ya kalau dapat jin nang tina bebungulan pulang cuman kada habis pikirnya kalau pang takutan memang takutan cuman masih kuat mental jadi jar nelayan ikam punya bujur harap asa kada percaya aku nah ikam asal ikam di botol nih amun ikam bujur harat coba bang buktiakan dasar bujur dalam botol nih ikam asalnya ada madai ikam genal botol halus jadi jerjen nak melihat ke ikam oke sebelum ikam kubunuh ku beri dulu persyaratan tuh ku penuhi dulu masuk jin tadi ke dalam haru tutupnya pulang sampai mati mulai jejen udah ada membuka lagi itu jin karena bunguli itu siapa gelarnya jin bungul dosa jin ya kalau apanya bebinian nih banyak ini mendatangi nang kakak itu hati-hati kisah memandii inya di kerudunginya kain kuning di bajunya kain kuning ujung-ujungnya kasihan dasar tabuka bujur takalang aduh sahgin ziarah makam wali itu lebih banyak manfaatnya dan lebih bermanfaat nah jadi kemana ziarah ke makam wali ziarah ke makam wali aja kita disunatakan beradab dengan cara berwudu apalagi menghadap Tuhan kan minta nah ya kalau lah jadi berwudu menghilangkan najis itu termasuk syarat dalam sahnya sembahyang yang akan kita kerjakan nangaran syarat berarti sebelum sembahyang sudah ada beisi itu syarat ngarannya nah cuman yang akan kita masukkan di sini adalah betapa orang yang hendak menghadap Tuhan disuruh bersuci, yang bujur-bujur bersuci itu adalah orang yang mau memberasihi hatinya. Yang dibasuh adalah hatinya.
Awaknya beudu mandi wajib menghilangkan najis. Hatinya kayak apa? Hatinya membasuh kekotoran-kekotoran di dalam hati daripada sifat-sifat nang buruk. Seperti ria, ujub, sum'ah. Apa maksudnya? Hati orang nang bersuci adalah hati yang kadada berisi kesombongan di dalam dirinya. Bilanya hati masih sombong berarti kada tuntong bebesuh. Orang behira kada tuntong bebesuh. Berarti napa ngarannya? Lingut bebau burit nya kada lingis. Jadi nangaran besuci lingis-lingis. Apa maksud lingis-lingis? Hati kita mudahan barakat dibawa bersuci, beudu mandi wajib menghilangkan najis. Harapan kita kada hendak lagi ada beisi sifat di dalam hati merasa lebih hebat daripada orang lain. Ru'yatu nafsi, ru'yatun nafsi biziyadah. Itu kalau ta'rifnya ujub, melihat diri beisi kelebihan. Nah itu ujub. Bilanya melihat diri berisi kelebihan lebih pada orang, takabur jatuhnya, sombong. Dan dua-duanya kada bagus. Jangan sampai diharagu itu. Terkadang kebanyakan orangnya mungkin penyembahyang, tapi hati ketujuh merendahkan orang. Hati ketujuh menghina lawan orang. Lebih-lebih ketika inya ketemu lawan orang yang maksiat, kayaknya inya nyaman bener hendak menyambati orang tuh nah. Itu berarti hati lagi belum dibasuh. Hati belum dibasuh. Di mana yo salahnya? Orang tuh maksiat, salah memang salah. Tapi adakah alasan yang mengatakan mereka itu kada berhak masuk surga? Adakah? Alasannya tuh nah di mana memadahkan orang nang ahli maksiat tuh kada berhak masuk surga. Tuhan sendiri menyatakan innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tuhan ketujuh lawan orang nang bujurai inya maksiat, inya mengaku salah dan bertaubat. Tuhan ketujuh masih. Lalu kita mengklaim orang itu ahli maksiat wajib masuk neraka. Kada beralasan lagi penderan kita itu. Pendapat kita tuh kada beralasan dan memang kada berhak kita mengklaim mereka kada berhak masuk surga. Harusnya apa? Ya semalam bacaannya kita doakan mereka. Yang penting dulu hati ini nah, jangankan lawan manusia, lawan binatang aja kedua nih kita merendahkan. Jangankan lawan binatang, benda mati kita kada merendahkan. Kenapa jadi kedua ini merendahkan? Coba akan merendahkan tukang ulahnya siapa? Imam Luqmanul Hakim pernah dihina oleh orang lain. Ketika orang itu melihat muhanya Luqmanul Hakim, umaliwarnya hirang nyawan ini, maka berhadapan menyambat hirangnya nyawan ini. Ujar Imam Luqmanul Hakim, santai aja sidin, kalau pang maasah parang kada juga, kan sidin ahli hikmah. Jadi jar sidin jawabannya telak pang kena, ikam mahina anu nang menciptakan nang ciptaannya kah? Ikam mahina ciptaannya kan nang tukang cipta kah? Ikam mahina cetakannya kan nang tukang cetak kah? Ujar langsung jar di situ kena di hati mental kena. Jangan kita mahina apa aja kedua nih. Kenapa jadi kedua nih? Nang tukang ulahnya harat. Nah, nang tukang ulahnya harat. Insyaallah, masya Allah. Ya nang jar Nabi Musa nih. Nabi Isa lah. Nabi Isa kan sidin berdakwah ke sana kemari. Nabi Isa itu digelar dengan Al-Masih karena berarti sidin rata. Dajjal tuh Al-Masih juga. Cuman nang rata itu matanya, mata Dajjal tuh nang rata. Sebelahannya bisi mata, sebelah rata, kada mata. Adapun Nabi Isa Al-Masih berarti sidin rata. Sidin kada beisi rumah, sidin ke mana Jibril ke situ sidin berjalan. Aku kujuk berdakwah. Sidin kujuk-kujuk tuh berjalan berdakwah dan atas bimbingan Jibril. Nah, ada kita nih kujuk-kujuk juga, siapa kan yang digiringi? Ya Allah. Jadi ke mana Jibril ke situ Nabi Isa. Rupanya hari itulah ada seorang murid nang hendak umpat. Dan kebetulan dakwah Nabi Isa waktu itu menyeberang lawan banyu, menyeberangi banyu. 4 ngaran paguruan menyeberang banyu nih.
baca ya kalau Nabi Isa membaca sebuah bacaan dasar berjalan sidin di banyu ada bacaannya padahakan gitu ya kada dipadahakan lah penasaran gana hendak dipadahakan kalau cobainya padahakan gen lah cuman jangan dijual lah jadi bacaan Nabi Isa sidin berucap Bismillahi ala sehatin wa yaqinin. Handap aja bacaannya. Bismillahi ala sehatin wa yaqinin. Nah, cuman nang membacanya juga siapa Nabi Isa ya kalau mun kita nang membaca tahuam lah. Timbul kopiahnya. Aku timbul semalam kan jarang baca itu kayaknya kopiah kan pakai badal juga. Ya kalau lah kopiahnya sekalinya nang timbul. Bahkan kayak bacaan anu juga ya kalau nang guru kumpul mengguyang pisang atau bacaannya ada aja siden. Cuman anu sama kadanya aja lagi nang membaca ini lawan nang tukang guyang ini ya kalau lah. Kita nang membaca kadanya turun hujan bang mengguyang pisang. Ulat nang kiamat ya kalau lah hambur ulat di pisang tadi. Nah Nabi Isa membaca rupanya 4 juga nih si murid tadi Bismillahi ala sehatin wa yaqinin jajak kayak banyu juga dasar kawa berjalan ini dalam di atas banyu tadi berjalan rupanya di tengah banyu di tengah-tengah perjalanan di banyu tadi ada timbul dalam hati ini harat unda nih lah unda nih hanya 4 babacaan babaya bisa kawa unda berjalan di atas banyu harat juga unda nih lah jar ada rasa harat belang anu menciruk tinggalam abut aja baku ciak bakia lewat Nabi Isa han mengalih paguruan aja kalau ini juga angkat tangan Nabi Isa Nabi Isa mengangkat tub ilallah jasirin bertobatnya wa bima qulta fi nafsika apa nang ikam ucapakan tadi di dalam hati bertobat aja akhirnya kau pulang berjalan. Nah, alhasil apa ya ada rasa di dalam diri ya kah rasa harap rupanya itu yang selama ini mengalang fadilat dan karamat itu maunah amalan itu terkalang datang ke dalam kehidupan kita rasa harap pada orang rasa harap pada orang jadi ulun guru ajar mun kaya itu kudu saya sembahyang mun kati hati riget nah salah itu ngarannya menyerah sebelum berpegang itu kelas 1 hanyar kelas 1 tuh ya kalau lah naik kan gak kelas 2 artinya sudah sembahyang bujurakan lagi isinya kan minto ini kada menyerah berdahulu bahkan barang siapa meninggalkan amal takutan ria maka itu ria ngarannya sudah ngarannya ya Allah. Nah tarusakan aja tarusakan berharap kita mencoba hati ini nah jangan riget lawan orang petamu lawan ahli maksiat santai aja muanya memang mereka salahkan mereka tuh salah cuman kita kedua nih mahina siapa tahu inya kena bertaubat dan kita kada berhak mengklaim inya orang nang celaka hadang dulu kalau kuinya bertaubat bahkan kalau perlu nang bujang-bujang nih lalakian tetamu lahong kawin nih itu aja sudah kada apa lah guru jar aimun inya bertaubat kayak apa guru anaknya nah Tuhan sudah berjanji bila orang bertaubat dicintai Tuhan lahir anak bagus saja anaknya kan ada apa lah guru jar nyawani betakon kudu sah gini banyak takon mungkin ragu-ragu kudu sah ya Allah artinya saking hati kita tuh kada hendak menghinakan mereka salah ya salah dalam hukum agama mereka salah kada ada membujurakan lahong siapa membujurakan lahong tetap ya salah juga cuman jangan kita langsung menghinakan mereka siapa tahu lebih baik mereka daripada kita nah sama itu kita melatih begamat ya Allah ngaran gen begamat cuman yang penting adalah di dalam rahasia toharah dalam rahasia bersuci itu nang nyata berdahulu yang harus dibersihi adalah iktikad kita
Karena akidah apabila kada bujur maka yang lain pun umpat kada bujur. Jadi i'tikad dulu nang dibujurakan. Apa maksud membujurakan i'tikad? Ketika kita dalam kehidupan sehari-hari kita telah paham memakai sabab, jangan sampai kita menyatakan dalam i'tikad itu si sabab inilah nang memberi bakas. Kita dibolehkan memakai sabab, banyu untuk minum, nasi untuk makan, menganyangkan, lading untuk betatatak, api untuk membakar-bakar, silahkan pakai. Tapi jangan menyatakan di dalam i'tikad ini nang memberi bakas kada. Kita hanya sekadar memakai, menghargai dan berterima kasih kepada sabab tadi. Cuman bukan menuhanakan. Bukan menuhanakan lawan si sabab tadi. Lalu kayak apa caranya? Saat kita memakai sabab, karena kita disuruh memakai sabab, maka hati kita dan i'tikad tetap nang memberi bakas adalah Allah. Berarti kalau yang memberi bakas adalah Allah, pakai sababnya tapi hadangi Tuhan. Nah, minta hadangi Tuhan. Jangan sampai kita menyatakan pasti berhasil. Aku jer bilanya berurusan nyata sudah pasti berhasil. Jangan berkata pasti. Kenapa? Karena keputusan di tangan Tuhan. Keputusan ada di Tuhan. Kada kau madahkan pasti. Tang sedikit urusan dibelokkan Tuhan camu hamberataan. Amun seorang nijer nang bedatang nyebunges bang lah. Amun seorang nih bedatang nyata sudah pasti dah diterima orang. Hadang dulu. Banyak kayak nang bungas-bungas kada diterima orang, ada sing payuan. Nah, kenapa? Mun jer Tuhan kada, mun jer Tuhan ya kalau. Namin tujuan nang kada bungas bedatang jangan minder ya kalau lah, hadangi Tuhan. Walaupun sudah berpuluh-puluh kali disimbur orang banyu panas. Tarusakan hadangi Tuhan. Nah, jadi itu membujurakan kita lawan i'tikad. Jadi bila kayak itu kita berisi hati dan i'tikad, kita kada berpingkut lawan sabab. Kuitan mau ongkosi, bolehlah kita memadahkan kuitan tuh nama ongkosi, boleh. Tapi sebatas kita mengikuti sabab, sebatas sabab, ya kah? Tapi kita kada boleh apa bahasanya tadi, nang menyatakan memberi bakas itu si sabab kada boleh. Jadi kalau ini hanya sebatas sabab, kita jangan berpingkut ke situ, hadangi Tuhan dan jangan meninggalkan lawan Tuhan. Mun kuitan mati kena jar kayak apa siapa lagi mau ongkosi. Tuhan tinggalnya. Tuhan aja ditinggalnya apalagi kawan. Ya kah? Mun ngaran sabab tuh bisa Tuhan maulahkan sabab nang lain. Kuitan meninggal ada ya lagi nama ongkosi. Siapa nang ada? Tuhan kalau nama ongkosi. Nah, tujar kasihannya, gawiannya hilang habis. Ya kah? Siapa lagi nang memberi rezeki? Tuhan tinggalnya. Mun Tuhannya masih ada, sababnya hilang, ada apa-apa. Bisa Tuhan maulahkan sabab yang lain. Nah, minto ya kala. Ya nang rancak kisah almarhum guru tuh ya kala. Tantara nak monjon ya sampok buku. Ya kah? Nelon tahan 5 kilo. Kawat pulang barian guru. Umpan nang nomor 1. Meunjun di Palawa Papuyu pulang. Pastilah karena hadangi Tuhan. Tak labuh nah labuh. Menjurujut naikkan ke atas hutang sekalinya. Pinandu bener di Palawa. Kawat nih ya Allah. Tuhan belum lagi mahandeki. Sorong pulang kedua, cawat pulang nang naik. Jar acil lawas nu cari cawat tuh kawatnya orang namuakan di sini. Cawat acil dapat ya pada gagampangan ya kalau. Tapi mun Tuhan ya kalau lah mahandaki karena cirup karena meracap ya kalau lah. Mun Tuhan kada hendak dimuntung pupuyu sudah ya tuh ada watuk kayaknya. Di kulibiinya iya pupuyu mau libii ya Pak. Ada orang di sebelah tantarannya aja apa model kayak paring belah. Nah, ya kalau kawatnya bebaya bagus juga maulah seorang umpannya nasi aja buku nasi nah harus kacirupan dihiga. Ada nang sebelah lagi sekali mangkat 2-3 ikung karena rengge. Itu kan munjun ngerennya. Ya Rasulullah. Nah, paham tuh sudah ya kalau. Nah, lalu kayak apa caranya supaya ujub ini hilang? Maka caranya diulahkan oleh ulama
Pujilah orang yang memang pantas dipuji, jangan kita memuji diri kita sendiri. Saat kita memuji orang yang pantas dipuji, maka hilanglah diri kita hingga tidak ada pujian yang pantas untuk kita. Siapa yang dipuji? Allah kita puji. Siapa yang dipuji? Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pujilah Allah, pujilah kekasih Allah. Ketika kita memuji orang yang pantas dipuji, maka pujian itu kadada lagi panahnya ke kita. Ternyata panah pujian itu selamanya milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini hari raya nah. Hari raya ini kan betakbiran nih. Berarti itu kan diulahkan Tuhan ladang memuji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ya kah? Raya tuh mulai apabila guru bertakbir hari raya kurban, mulai subuh Arafah, subuh hari Arafah sudah disunatakan bertakbir. Sampai apabila habisnya sampai hari ke-13 asar hari ke-13 di situ habis sunat bertakbir hari raya. Ngarannya takbir muqayyad. Apa maksud takbir muqayyad? Sunat imbah tuntung sembahyang. Takbir itu menggiringi sembahyang, jadi tuntung sembahyang walaupun sunat bertakbir. Nah itu muqayyad ngarannya. Kalau malam hari raya fitrah itu mursal ngarannya. Mursal itu apabila kehendak bertakbiran sunat hukumnya malam hari raya fitrah. Nah, adapun malam hari raya kurban itu ada aja pendapat ulama juga yang memadahkan boleh aja malam itu kada bebatas waktu sembahyang nggak kada kah? Tetap sunat bertakbiran di situ. Nah, berarti kesimpulannya ya kah? Takbir mursal itu malam hari raya lawan malam hari raya fitrah lawan hari raya kurban. Takbir muqayyad itu mulai subuh hari Arafah 9 sampai 13 asar hari ke-13 Dzulhijjah. Nah, minto. Jadi hari apa? Arafah hari apa? Kita di sini. Bukan di sana. Hari apa ya? Hari Ahad nih kah? Nah, subuh itu sudah sunat kita bertakbir. Sorangan di rumah udah bapak, asal jangan becorong bemikrofon aja. Sorangan. Kalau baik kena takajud di masjid subuh hari Arafah sudah bertakbiran panitia masjid kada apa-apa. Ya kalau lah kita nih rajin menyalahkan orang ilmunya dede juga. Nah, pajar tuh bertakbiran kesungsongan nak benar hari raya sok wajar. Wajar, muntung ada betata juga. Orang tahu ilmunya makanya menggawi ya kalau lah seorang men kada tahu baik berdiam. Nah adapun selebihnya bila kita ada kemampuan berkurban kita nukar hewan kurban baik kambing sapi atau unta kejauhan bang unta ya kalau lah mantar ke sini kalau bang dipaket akan pakai sopi. Auzimu dhahayakum jar Nabi. Ganali binatang kurban kamu. Fa innaha 'alas sirati matayakum. Karena di siratal mustaqim inya nang tukang bawa kita. Nah, besapi am kita. Ya kalau lah. Nah, sama itu. Adapun ini sedikitlah tentang kurban supaya paham. Mudahan kita ada rezekinya berkurban, ya kan? Di dalam berkurban itu bagus saya untuk membangun dan membentuk kepanitiaan yang sederhana. Ya anggaplah bertiga panitianya, ketua, sekretaris, bendahara. Itu minimal tah dalam kepanitiaan orang berkurban. Jadi ketika diadakan kepanitiaan itu paling kada orang nang seikong sapi betujuh ya kalau inya kada berpikir lagi masalah macam-macam, cukup nang bertiga ini aja nang berpikir. Dan memang inya ya kah hakun tadi ngaran bertiga kan tak kurang sedikit pinik kepala memikirkan panitia nih, karena panitia itu siap panat ngaran gin panat ya. Nah ya kalau maaf apa panitia nih. Panitia itu memutuskan apabila menyembelih ya Allah, memutuskan siapa-siapa nang dapat bagian, berapa daging nang hendak dibagi, mencariakan tukang sembelihannya ya kah, karena pulang maaturakan nih ongkos-ongkos gisan orang besi siang itu kan perlu makan minum rokok roti wadai
Nah, ambili dulu duitnya lawan orang yang berkorban betujuh tadi. Patokan berapa ratus orang misalnya, memberi makan itu tukang siang. Ya kah? Memberi rokok gisen tukang siang. Nah, minta terkadang tah. Ya kala. Nah, sudah dibentuk panitia ini pulang nang menjadi wakil manukarakan sapinya. Sapi wah ini berapa harganya? Sapi. Ulak lah. 20-an lah. Nah, anggaplah 21, berarti orang betujuh berapa seorang? 3 juta seorang. Ya kala. Kumpulakan duit, tulak ke tukang jual sapi. Siapa nang mewakili nih? Nang mewakili betul tukar cukup panitia ini aja. Seikong ketua kah, bendahara kah, sekretaris kah. Jadi nang betujuh ini ranai di rumah aja. Ranai di rumah aja nang betujuh ini sudah mewakilkan lawan orang nang hendak menukar panitia tadi. Nak menukar sapi. Dan wajib betul tukar itu dalam tukar jual itu harus melihat lawan barang supaya jangan ada unsur membunguli, memesan sapi di HP. Nah, sekalinya datang sapi mainan maka duit tak kirim-kirim 21 sudah kan ada unsur tadi. Jadi lihati sapinya betugas panitia nih akad takan pulang. Jadi nang sidin nang menukar sapi ini diwakili ma akad takan sapi orang betujuh. Seikung aja nang nukar ya kah di akad takan. Boleh mbah dibawa sapinya ya kala. Mbah dibawa sapinya nang menjaga pulang tuh ada ongkos pulang tak. Ada penitiannya luar biasa juga nak dasar nak membantu aja. Nak pian na ulun bari saya ini ujar nang betujuh. Oh aduh kami dasar anak membantui buhan pian berkurban dan membagi-bagiakan dagingnya lawan orang nang berhak. Kami himung melihat pian berkurban itu sudah hadiah bagi kami. Wah, jangan nimpun pian. Ayo aja mau dipaksa. Boleh lah ambil, boleh hai. Cuman jangan mengakalani orang jadi bisnis. Nah kayak itu aja. Ya kalau. Nah imbah itu bang. Lalu nang betujuh tadi pulang mewakilakan ke penyembelihan. Jadi wakilakan menyembelih aja niat bang, niat nang betujuh tadi juga. Kada mewakilakan niat, wakilakan nyembelih aja kada bapak. Niatnya bang sidin seorang juga. Walaupun sebelum menyembelih itu niatnya sebelum menyembelih kada bapak. Cuman sunat melihat ketika penyembelihan itu terjadi nang betujuh tadi. Nah nang betujuh tadi sunat melihat. Nah, habis kalau lah tuntung dibagi-bagi ya lagi dagingnya secara umum toh nang sugih guru boleh lah dibagi boleh hai asal gesan makan seorang aja tah ya kalau secara umum boleh aja. Adapun yang terkadang permasalahan timbul, nah nih permasalahan nih sedikitlah belambat. Permasalahan terkadang timbul di dalam kitab fikih ketika isidin tadi ditakoni orang ini sapi untuk apa, lalu ini menjawab untuk berkurban, maka kurban tadi jatuh hukumnya kurban najar atau kurban wajib. Bila kurban itu wajib, nang berkurban kada boleh umpat makan lawan daging tadi. Itu hukum fikih. Nah cuman alhamdulillah ada fatwa di dalam kitab Hawasil Madaniyah karangan Syekh Sulaiman Kurdi. Situ sidin menyebutkan bahwasanya bila ditakuni ini sapi untuk apa, dijawabnya untuk berkurban, itu kada jatuh kepada hukum najar, kurban wajib dengan syarat hanya untuk mahabarakan aja bahwa ini gesen berkurban. Nah sama itu ya nang orang bahari itu supaya aman daging sapi itu dicamuh-camuhakan orang jaka lima ikung sapinya. Kelompok A ambil ampun kelompok B dicamuhkan, kelompok B dibagi kagisan kelompok C, jadi dicamuhkan dagingnya nang dimakan nih lain ampun seorang. Itu supaya aman tadi, supaya aman. Kami gerue seikungannya sapinya jar, ada pulang caranya bila sapinya seikung haja nih, maka caranya daging itu sesudah disembelih bariakan dulu katuan guru ini daging kami bariakan lawan pian nang betujuh nih. Nah, ujar guru aku terima. Nah aku kada kawa maharagu soranganan, kada kawa membagi soranganan, buhan ikam bagiakan juga. Nah jadi behilah sama itu ya kah, berarti daging ini lain lagi daging si yang betujuh. Daging itu ampun guru tadi. Ada guru nang maakal bawa sidin kabur.
boleh ya Allah, cuman ada badabnya. Boleh ya Allah, boleh dibawa sidin. Nah ya Allah, supaya keluar daripada ragu-ragu memakan tadi. Cuman saran yang berkorban kada usah banyak-banyak ya Allah. Jaka ibarat sapi tuh 300 kilo ya kah, 100 tuh biasanya isi makanan, 100 biasanya tulang menulang, tanduk juga 100 saja nang kalau dibagi nih. Sakalinya nang betujuh ini 10 kilo seorang bau bulik, apalagi nang dibagi lawan orang yang nang halus daging sampai ke rumah bebaya menyangga hilang, disanga tuh hilang halus banget berarti. Ngaran pian bokurban tuh gesan orang pian merasa aja hatinya keambil, asal jangan tahinya aja ya. Kalau 3 suap kah memakan ya, kalau gesan menyate jangan banyak-banyak ambil ngaran bakurban ya kalau. Nah itu satu ya kah, satu. Kemudian yang diantaranya lagi permasalahan nang kayak apa jar di dalam sapi seikong orang betujuh niatnya bergabung akikah iya ya kah, dalam betujuh tadi ada akikah, di situ ada kurban ya lah, betujuh 3 akikah 4 kurban bolehlah itu. Nah di dalam kitab I'anatul Talibin karangan Said Bakri Syaka atau di dalam kitab Furu'ul Masail karangan Syekh Daud Fatani, ujar sidin nih di dalam pendapat itu hukumnya seandainya dalam satu ikong sapi ada orang betujuh, inya boleh meniatakan gesan kurban, meniatakan gesan akikah, bahkan jaka di Makkah boleh meniatakan gesan bayar dam. Nah, jadi gabung boleh aja, boleh aja digabung. Cuman harinya aja pasakan hari raya kurban ya, kalau lawan 11, 12, 13 gabung lawan baakikah orangnya nih ya kalau. Nah lalu timbul pulang ada juga sebagian masalah seikong kambing jerneh, seikong kambing digabung langsung kurban langsung akikah ya kalau ada. Kalau kayak itu rajin seikong kambing jenukar ya, ibarat bebinian nih seikong kambing jenukar ya kalau, tapi gesan kurban iya ya kah, gesan akikah iya, kambingnya seikong aja. Nah dalam kitab Sabilul Muhtadin karangan Datuk Kalampayan itu ada 2 pendapat. Pendapat pertama Imam Ibnu Hajar bahwasanya ujar sidin kada boleh menggabung langsung kurban langsung akikah dalam seikong kambing. Tapi ada pendapat yang kedua Imam Ramli, dalam seikong kambing boleh digabung langsung kurban langsung akikah. Nah lalu kebijakannya ujar almarhum guru, kebijakannya nih supaya bagus dalam mengambil hukum, karena kan antara Imam Ramli lawan Imam Ibnu Hajar bila berselisih pendapat ujar ulama fikih boleh memilih antara keduanya. Jadi jalan bijaknya yang sugih itu memakai Ibnu Hajar, artinya kan duit akikah siap, duit kurban siap. Yang kada tapi berduit pas-pasan duitnya ya pakai Imam Ramli, seikong kambing gesan akikah iya, gesan kurban iya. Nah jangan nang sugih betakon guru kawalah jar seikong kambing nyoba akikah lawan bakurban tuh engken ngarannya. Orang sugih betakon engken ngarannya ya kalau nak maakal aja nih ya kah, paham tuh ya kalau. Nah jadi ambil Imam Ibnu Hajar bila duitnya ada, ambil Imam Ramli bila duitnya pas-pasan, Nah nyaman juga bapanitia ya, kalau lah bapanitia tuh nyaman juga memikirkan sama kulitnya tadi, kulit sapi kadang boleh dijual kulit sapi itu. Orang nang bakurban kada boleh berjual lawan kulit sapi. Nah dibijaki ulang caranya, kan ada terus caranya nih supaya kulit sapi boleh dijual, beriakan dulu ke tukang penyembelihan atau ke panitia. Suruh panitia menjual. Nah itu untung aku panitia kada umpat bakurban tadi ya kalau. Nah bari ke panitia jualkan, misalnya dapat 300.000, dapat 500.000 kulit sapi nih. Aimbah itu bang hendak bariakan gak lagi duitnya itu, atau hendak gesan makanan orang besiang kata deh, atau gesannya membuat ke kantong seorang ya kada apa-apa juga asal dah ya kalau lah, supaya jangan ada kecurigaan, jangan ada dusta di antara kita supaya kayak itu
nyaman juga ya kalau nya kada alim ya nang ngombi lah ngombi bingung. Jadi mulai hari raya tuh sampai 13 nah apabila pian nyembelih boleh lah guru malam nyembelih aja. Menyembelih itu boleh hai malam asal belempu. Makruh hukumnya bakadep. Nah kalau kopina tagayat betis. Ya Allah mbah gayat nah pajak kawan ini pina berasa di betis. Oh iya banyak ada kajian taguh tas sisa nih pina berasa di betis jarang betis kawan nya kada belempu. Nah ada belempu. Iya kah? Jelas saja kira ya kalau lah jelas saja kira tak menyembelih ini supaya apa bahasanya supaya tarang supaya jelas. Jadi kada ada lagi bingung tuh nah kada ada lagi bingung. Sapi betianan itu kada boleh juga tuh dikurban makan. Mon sapi bini boleh. Tapi mun betianan tahu pada betianan pada boleh disembelih. Sepakat tuh Ibnu Hajar lawan Imam Ramli. Mun kada tahu pang guru jar tas sembelih sehingga ada anaknya di dalam anaknya jadi kada perlu disembelih lagi. Kada perlu disembelih lagi. Makanya supaya aman tuh kambing sapi laki. Ya kalau sapi laki aja cari. Mun sapi bencong boleh lah guru jar. Di mana mah enggak tahu sapi itu bencong. Macam-macam aja ya Allah. Nah itu masalah berkorban. Apa berkorban nih? Hendak menunjukkan lawan Nabi bahwasanya kita ini bila berisi harta kada sayang lawan harta. Apalagi ya kah untuk kepentingan orang banyak. Kita kada cinta lawan dunia. Nabi Muhammad sangat kada ketuju lawan orang nang menyayangakan lawan harta untuk agama. Nabi Muhammad muar kada menerima ziarah orang yang hatinya engken yang ada hakun babagi. Nah, mana dalilnya? Ini berkorban. Man kana lahu sa'atun barang siapa ada berisi kemampuan walam yudhahi inya kada mau berkorban fala yaqrabanna musallana jangan paraki masjid kami. Jangan beilang wadah kami je Nabi. Berarti mun hendak parak lawan Nabi jangan engken. Koler benar duitnya berkurang, itu malihnya bahayanya. Nah itu sedikit tadi pembahasan tentang masalah berkorban. Ya paling kada harapan saat kita ada kemampuan, saat kita ada berisi rezeki yang lebih, kita berkorban. Jelas kita dengan pemahaman kita yang sudah kita dengar, ibadah kurban itu menjadi sah dan bujur. Munnya kada paham, kada bujur jadinya. Seperti itulah para ulama menyatakan masalahnya. Masalah itu. Cuman hasilnya nang kita sembelih hari raya ini nang nyata dulu adalah sifat kebinatangan kita. Di antaranya pengoler, di antaranya penyarikan, di antaranya kita katuju baagak, di antaranya kita katuju sombong, di antaranya kita katuju bapandir nang kada bagus. Itu sifat kebinatangan itu nang wajib kita sembelih dulu. Nah, sembelih behimat menyembelihnya landepi ladingnya. Nah mungkin itu aja gini ya kah sadang ya. Karena sambungannya syarat sah sembahyang selanjutnya adalah dan selesai pula daripada menutup aurat. Tak ampun halal minta ridha dunia akhirat. Mudah-mudahan kita diistiqomahkan dalam menuntut ilmu, sehat panjang umur dan mudah-mudahan dimatikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا